Yefri so na yaba omai Ghana yedimu enam Meritus Dr. Engineer Kwadwo Safo Kantanka enyema pa obeye wo omai Ghana mu V8 engine a wo hyehye ye no ye wo se etwa ho mfonyini emma wo na nso utumi ehwebie ene ye frase kwan wo fa so le frase mu utumi enwene eye saa engine Anyama weni na ena Apostle Dr. Engineer 1 what share party makers for no ena omode chisel ne hammer ase ni dua sei ena omode abrayen enti omode brayen ya de ye beye ne se ye beye sa dua wenum ni na adade enti mpawacho wo kwan ya be fa so ye be ndade ne se ye beyi sa patterns we designs ni na egu anua bi mu a ebetimi agina temperature over 2000 degrees Celsius ano inti pamacho ne be ya adwen se enya nua bi akeke na betimi ayusuo esan se wo ye strong ko bibia mu nti no emre bi atwa mu no na wo ye afuo enti wo oguso wo ye afuo edi mu nuaba eya doye ema wisia eni mobrohufo no na wo onim se emre bi beba wo beye adwuma kase enti se wonya anua obetimi edi aye n'adwuma no na ohun se so kase wo hiefu a ade bia obehye ba sa ade we ya friend 40sie no eno no beye ne den enhye wo hyeda edi nua ekogugu ho epegja tumu na de tia nete na chaade a sa ade ye 40sie ewo ho den stronku bia etimi gina eja no enti wo fa sa nua we bi eni anua ahodo be miensa na ode fry ye na wonya sa Moulding soyo we enti wonya anua we no owie ye na otu ni din ya bori na yensa kanotie ye besa sa anua we bi na ye de gu ye mold box ni na ye de pattern no ne ye de ahyem na afu ya wo se ne mepamacho mu hu se omo ye ewo hanum se no enti omo be wo sa kopem se ebe ye de na afu o meji pattern no afiri mu boko obo se designs no eji no ho egu anua nim enti pamacho mold no na mo hu se esi hei enti pacho wase mold na wie se no na afi wa maade bia e fa ne se runner se meka se runner ya bebia obehwie o molten na amana ye nsuo no afa na ba begu mold nim se meka molten ye dade na wana na amana ye nsuo no eno ena ye molten no enti obehwie afa sa atokro we na ba begu mold nim eno no runners no ena se mo hwe mold nim a pacho bo hu se tokotokro bi wo mold nim pacho sa entokro we mold no enframa wom ena dade na wana na mana ye nsuo no obehwie gu mold nim so no sa gases bi be pie aba enti se wo ma no kwan a sa gases ne enframa ne nyina be pie afa enya sta obe cast awie no na wanya casting defects pacho se me casting defects a ebi ye blow holes ebi ye gas hose ebi ye string cages ebi ye hot ears ti se wo person wo ye free from defects of casting a ese se wo man rises na enframane gases no epie afem Apostle yen different types of molding me pacho ye were green mold ye was skin dry and ye were dry mold enti pacho sa mold ya mo hu no wa hai we eye green mold me cause green mold ni se wese mold ni ene ya na wo your casting ni ne ya eye fresh mold pacho ba kuni na se me cause skin dry no obe dry surface ni kakra ansa na wa your casting no na me ka dry mold ni de obe train for about a week and after 2 weeks ansa na wa your casting enti pacho wese mold na wie no a wa ma runners na wa ma wo risers na wie no na afi wa kwa select wo materials na wo de be ye wo melting no se me di kan no sa nyema wenum ni na e ma Apostle Dr. Engineer 1 wo dance e wo bibia mu